Иджырей мис къежьа етӏанэгъэ перепись жиӏэну цӏыхуу ябжынур цӏыхум куэдым ягу къоуэ. Зэрызохьэ, интернетым щызопсалъэ, щызоныкъуэкъу. Зыр сычеркес жери телъхьэ, зыр сыкабардинец жери телъхьэ. Аращи, псалъэмакъ къекӏуэкӏым теухуауэ абы гупсысэ уиӏэр, абы узэреплъыр зэхэхауэ жэуап къыдэптым и гуапэ. Жытӏам фищӏ. Уэрей, мыр мы нобэ къыщежьар мы упщӏэр, мыр япэ къитхыкӏым щыгъуэ илъэсипщӏ ипэ ягъэнэхуауэ утыку ихьа ӏуэхущ. Абы щыгъуэ джэ макъ яутӏыпщат щӏалэгъуалэм. Ди щхьэ дызэреджэжыр адыгэщ, хамэ фӏэщыгъэцӏэр черкес жоуэ. Ди абы а зэманым къыдиубыдащ геноцидыр, лъэпкъгъэкӏуэдыр ягъэпсыным Куржы къэралыгъуэм, ар зыуэ. Етӏуанэрауэ, Олимпиадэм Урысей къэралыгъуэмрэ адыгэхэмрэ я щытыкӏэр вакъэзэв щиува зэманти сэ. Сытмэ, адалэм лъэщу къэралыр къигъэгузавэ абыжым икӏи сэ республикэхэм унафэ хуащӏ сэми, абы щыгъуэ лъэщу къыпэщӏэтащ, мыр хъункӏэ зы ӏэмал закъуэ иӏэкъым жоуэ. Сыт и щхьэусыгъуэр? И щхьэусыгъуэр зыщ. Ди лъэпкъыр зы бзэ яӏэми, зы хабзэ яӏэми, зы щытыкӏэ яӏэми, зы теплъэ яӏэми, итӏаникӏи нобэ къитхыкӏ щӏадза иужькӏэ фӏэщыгъэцӏиплӏ диӏэу докӏуэ. Къэралым зэрибжыр. Къэралым декӏэ. Ар зы. Етӏуанэрауэ, фӏэщыгъэцӏэм хэмыту дыкъызыхураджэ цӏэхэр. Къапщтэу щытмэ, къитхыкӏыр зэрекӏуэкӏыр урысыбзэщи, урысыбзэкӏэ адыг жоуэ щӏэдмытхынур сыт? Черкесыр тхьэ абы нэхърэ нэхъыфӏ жари апхуэдэуи упщӏэ къуат. Абы и жэуапыр тынш ӏейщ. Къитхыкӏ тхылъхэм и щапхъэм адыг жоуэ фӏэщыгъэцӏэ хэткъым. Апхуэдэ фӏэщыгъэцӏэр птхыуэ щыту щытмэ, езыхэм зэрегуакӏуэм хуэдэу фӏэщыгъэцӏиплӏым я зым щыщ ящӏынурэ ягъэтӏылъыжынущ. Ар зы. Етӏуанэрауэ, сыт щӏэчеркесыр? Мы дуней псом, мы щӏы хъурейм къэкӏухьи, дэ ди лъэпкъыр къызэрацӏыхур игъащӏэ лъандэрэ черкесщ. Абы шэч къызытомыхьэжыну щӏэгъэбыдэжауэ щытщ. Абрэдж Альмир тхьэмыщкӏэм и Дунейр зыдэзихъуэжар дахэ Тхьэм хуищӏ. Абы жиӏауэ щытащ, Черкес фӏэщыгъэцӏэр афэ джанэм хуэдэу адыгэм и пкъым илъщи, сыт хуэдэ зэблэшами щихъумэу и тхыдэмрэ и щэнгъуазэмрэ абы кӏэщӏэлъыжщ, жоуэ. Си абы къегъэлъагъуэ абы и купщӏэр. Мыдэкӏэ адыгэ жоуэ сыт зыщӏедмыгъэтхынур жаӏэ. Зебгъэтхынт, къитхыкӏыр адыгэбзэкӏэ екӏуэкӏыу щытамэ. Абы зэпэув абы зыри къыхэткӏым. Абы оппозицие ӏуэхуи къыхэткӏым черкесымрэ адыгэмрэ. Тынш ӏейуэ зэхэхащ. Дызэрызэджэжыр адыгэщ, къызэрыдэджэр черкесщ. Ди къитхыкӏыр зэфӏэзыгъэкӏыр къыдэджэхэращ, къыдэджэхэм я бзэкӏэщи, дыкъызэращӏэр сыт? Черкесыращ икӏи сэ ухэт жоуэ урысыбзэкӏэ жэуап къыщатым дей, сычеркес жоуэ абы и жэуапыр игъэнэхуащ. Абы къэралым щӏыщышынэн щхьэусыгъуэ сэ лейуэ слъагъукъым, пэжыр жысӏэнщи. Сыту жыпӏэу щытмэ, къэралым иджыпсту болъагъу мы лъэпкъ цӏыкӏухэр кӏуэ пэтми нэхъ ин зэрищӏын, нэхъ зэрызыкъуигъэувэн, нэгъуэщӏын сытын жоуэ сэ яужь зэритыр. Ауэ дэ дыдей къэса иужькӏэ ӏэмал имыӏэу зыгуэр къэхъун хуейуэ, къэралым и хабзэм имызэгъэжу, къэралым и щытыкӏэм къыдемыкӏуэкӏыжу зыгуэр къэхъун хуейуэ ауэдэу ягъэувурауэ щытмэ. Мис итӏанэ къытпэщӏэувэнщ, дауикӏи, мис итӏани зэран хуэхъунщ мы ӏуэху къекӏуэкӏым. Ауэ хэт сыт зэран хъумикӏи гъуэгу техьэ и вакъэ лажьэкъым жаӏэ. Мы гъуэгу дызытехьам икӏэм-икӏэжым дызыхуэкӏуэн хуейр зыщ, ди ди бзэкӏэ ди фӏэщыгъэцӏэр адыгэщ, хамэбзэкӏэ сыт хуэди ирехъу, ди фӏэщыгъэцӏэр черкесщи, хамэбзэкӏэ къитхыкӏыр къекӏуэкӏрэ? Узэрызэджэжынур абы и жэуапыр черкес псалъэращ. Мыбы нэхъыбэ мыстым ӏэджэм жаӏэ, черкесыр тхьэ хамэцӏэ фӏаща, хамэцӏэ мысты тюркскэ жытӏэн. Тхьэ дызэджэжын хуей жаӏэр абыкӏэ гуныкъуэгъуэ яӏэ. Абы теухуауэ Самир Хьуэткъуэ теупщӏауэ щыта. Абы жэуап итри псалъэм и лъабжьэр кес. Кесрауэ жери къызыхихауэ щыӏэщ. Иджы абы теухуауэ а черкес псалъэ зыхэхыным теухуауэ узигупсысэр сыт абы теухуауэ? Сэ мыбы куэдрэ сегупсысащ, мы иужьрей Тхьэм ирещӏи, мы иужьрей илъэсищым нэхъ гугъу сезыгъэхьауэ икӏи нэхъ сыхэзыгъэзыхьа упщӏэхэм ящыщщи сэ. Мыбы дэӏэпыкъуэгъу лъэщ хуэхъур япэ дыдэрауэ Интериано Джорджио и тхыгъэращ. Абы итхащ мис мыхуэдэу. Ханэ лӏэужьыгъуэ. Епщыкӏуханэ лӏэщӏыгъуэм щыгъуэ итхащ мис мыхуэдэу. Зихьхэр, латин бзэкӏэ ахуэдэу дызэджэхэр, тэтэрхэмрэ тыркухэмрэ черкескӏэ йоджэ, езыхэр зэрызэджэжыр адыгэщ, жери икӏи. Тхьэм ирещӏи, мы ди пащхьэ къихьэну зыхэмыкӏ упщӏэхэр ипэкӏэ плъэуэ илъэгъуам хуэдэт абы къытхуигъэна ӏуэхумкӏэ. Иджы мис абы сыпэджэж хуэдэу сщӏыс абыжым икӏи сэ тэтэрхэмрэ тыркухэмрэ мы цӏэр къыщӏытфӏащар сыту пӏэрэ жоуэ сэ Куэдрэ сегупсысащ лэжьыгъэ кӏуэдыжа, гъэпщкӏужа, сэтейм телъ, къинэмыщӏ, къинэщӏа, псори зэзгъэкӏэщ абыжым икӏи сэ си щхьэкӏэ, сэ си щӏэкӏэ сызыхуэкӏуэжар мыращ. Тэтэрхэмрэ тыркухэмрэ я бзэкӏэ дэ черкескӏэ къыщыдэджэкӏэ, абы текӏыжу урысыбзэми нэгъуэщӏми псоми щыхыхьакӏэ, абы и жэуапыр сэ си гугъэмкӏэ мыращ. Псалъэр тӏууэ зэкӏэщӏокӏ. Черирэ къасрэ. Къасыр сыт зыӏысыр жыпӏэу щытмэ, мыбдежым лъэпкъ нэхъ жьы дыдэу Къубан культурэ жыхуаӏэр зейуэ щытар зи щӏэину мыбдежым иса лъэпкъращ. Абы и цӏэкӏэ Кавказ бгыхэм икӏи я цӏэр хуауса хъуащ, Каспийскэ мореми и хым и цӏэри абы хуаусауэ хъуащ. Бгъэжьнокъуэ Барэсбий лэжьыгъэ бэлыхь ищӏащ абы. Этноним Кас в языках Народов Кавказа жеӏэ абыжым икӏи. Иджы мис а лэжьыгъэм укъипсэлъыкӏыжрэ тыркубзэмрэ тэтэрыбзэмрэ къас псалъэмрэ зэхэбгъэувэжу щытмэ, мыр тынш ӏейуэ зэхэкӏауэ сэ къысщохъур. Чэрий жиӏэмэ, огъузыбзэкӏэ, огъузыбзэращ тыркубзэм лъабжьэ хуэхъуар. Аращ икӏи сэ чэрий жиӏэу щытмэ, дзэ жиӏэуращ. Дзэ Жиӏэмэ, къасхэм, черкес жиӏэу щытмэ, къасхэм я дзэ жоуэ апхуэдэу зэкӏэщӏокӏ. Сыт абы ар ауэдэу щӏэхъункӏэ хъунур? Сыту жыпӏэу щытмэ, мо ӏэпхъуэшапхъуэ лъэпкъхэр, тыркухэр, тэтэрхэр абы ящыщщи, ӏэпхъуэшапхъуэ лъэпкъхэр къэӏэпхъуэрэ Кавказым къыщиджэрэзам щыгъуэ зэпэщӏэхуамрэ къыпэщӏэувамрэ къасхэм я дзэрат икӏи сэ мис ар фӏэщыгъэцӏэу тражыӏыкӏа хъуащ. Чери къас, къасхэм я дзэ. Тыркубзэ фӏыуэ зыщӏэхэм, нэгъуэщӏхэм пцӏы сагъэупсынкъым, ауэ дзэкӏэ узэджэнур. Абы щыхьэт тохъуэ. Тыркухэм яӏащ дзэ щӏэ жоуэ къикӏыу ени чери жери, янычар жаӏэ урысыбзэм, ени чери жиӏэмэ, дзэ щӏэуэ ухуа жоуэ мэхъу. Мис а черим дзэ къыщикӏым и дей, къасыр абы щыпыувэжым и дей, чери къас жоуэ зэпоувэри икӏи къасхэм я дзэ жоуэ мэхъу. Дауи щыхъукӏэ, аргуэру Интериано дедгъэзэжынщ икӏи зэуэду зэритхыр, мыбы я хэгъэгум ущиплъэкӏэ, зэпымычу ӏэщэкӏэ зэщӏэузэда дзэ адэкӏэ-мыдэкӏэ тӏысыпӏэу ящӏауэ, абдежым зэхэс фӏэкӏа умыщӏу, апхуэдэу убзыхуащ я псэукӏэкӏи, я щытыкӏэкӏи жоуэ жеӏэри, модрей Черикасымрэ Интериано жиӏэмрэ щызэпыбгъэувэжкӏэ, Шэч мащӏэ къытомыхьэжу, фӏэкӏ къытомыхьэжу гъэпсауэ мэхъу и зэпкърыхыкӏэр. Сэ ауэдэу согупсыс. Касогхэр, керкетхэр абыхэм щыщу. Къэсогыр, сэ еплъэт зэ, къэсэгъу жоуэ адыгэбзэкӏэ щыжыпӏэм и деж, шапсыгъ, бжьэдыгъу, къэсэгъу, зэгъунэгъу, зэкъуажэгъу. Мис апхуэдэу а адыгэбзэ щытыкӏэм дахэ дыдэу йоувэ. Адыгэ псалъэр дэнэ къикӏыжа жыпӏэу щытмэ, ар уэлей ар нэхъ щӏэныгъэ зиӏэм, нэгъуэщӏым ар игъэпсынмэ, абыи зэтемыхуэурэ сэ еплъыкӏэ зытӏущ щыӏэси сэ. Абы нэхъ иужькӏэ, нэхъ зэхэкӏа иужькӏэ. Абы къытедгъэзэжынщ, зэкӏэ черкесым аргуэру теткъузэжу щыту щытмэ, сэ си гугъэмкӏэ сыщымыуэу къысфӏощӏри, чери къас, къасхэм я дзэ адыгэр и лъабжьэкӏэ къызэщӏиубыдэу, адыгэм и закъуэкъым, дауи икӏи сэ. Иджыпсту абазэкӏэ зэджэ лъэпкъхэр, осетинхэм тӏэпӏантӏэ жыхуаӏэхэр, езыхэр басхъэгъкӏэ зэджэжу, мудавей жыхуаӏэу, ахэри сэ зэпымычу къыхагъэхьэу щытащ абы. Ауэ Совет Союзым дэри плӏыуэ дызэриугуэшам хуэдэу, абазэ ди къуэшхэр икӏи тӏэкӏу лъэныкъуэ иригъэзащ икӏи сэ. Иджыпсту дэ ди щхьэ и унафэ тщӏыжынущ, ди щхьэ закъуэ ди лъакъуитӏ жоу жызыӏэр я куэдщ икӏи сэ. Хуейуэ щытмэ, хуитщ ахэри черкесу затхыну, зыри къыпэувыфынкъым. Ауэ хуэмейуэ щытмэ, хэбгъэзыхьу зэ. Фэри фычеркесщи, быдэу мыбдежым фыкъекӏуалӏи зэ. Дэ дызэрыхуейм хуэдэу жыфӏэ жоу уапэубывкӏи, япэубыбыкӏи мыхьэнэ зимыӏэу къысщохъу. Гурыӏуэгъуэщ. Мыдкӏэ иджыри ӏуэху мыбы псалъэм къэралыгъуэм и перепись щыӏэным иныкъуэм аргуэру кабардинец иригъэтх, иныкъуэм аргуэру черкес. Абы ди фейдэ къыдэкӏуэныр, Ирамыгъэтхыу щытмэ, нэхъ ину хэлъыныр сыт абы? Мы лъэпкъым теухуамэ, куэд мэхъу черкесым ирагъэтх. Абы фӏы гуэр къыдэкӏуэну. Лъэпкъым теухуамэ, кабардинцыр нэхъыбэ къэнэжу щытмэ, зы ӏуэхуу дауэ зэрыхъунур? цӏыхум дежкӏэ нэхъыфӏ, фӏы къыдэкӏуэныр. Къызгурыӏуащ. Зэрыщытым хуэдэу къэнэжу щытмэ, фӏыи къыбдэкӏуэнукъым, ӏеи къыбдэкӏуэнукъым, зэрыщытым хуэдэурэ екӏуэкӏынущ. Зэрыщытыр сыт дыарэзы? Дыарэзыуэ щытамэ, уэлей жылагъуэ зэгухьэныгъи емыкӏуэкӏынт, къэралым и закъуэкӏэ дыщыгугъыу зэ, къэралым ди щэнгъуазэри ехъумэ, ди бзэри ехъумэ, ди щытыкӏэри ехъумэ. Си дэ псомкӏи дыарэзыщи сэ дэ жылагъуэ зэгухьэныгъэ дыхуейкъым жытӏынти дэтӏысыжынт. Ауэ ущылъэпкъкӏэ, къэкӏуэн гуэрым ущыхуэплъэкӏэ, щынэгъуэщӏкӏэ, щытыкӏэ узэрымыарэзыр утыку къыщихьам и деж, абы ӏэмал гуэр къызэрыхуэбгъуэтын хуейщ. Къэралым идэкъым езым игъэува хабзэм уебэкъуэну. Мы хабзэм къэралым игъэувам дэ зыкӏи дебакъуэкъым. Сыту жыпӏэу щытмэ, къэралым и конституцэм итщ, дэтхэнэ зыри хуитщ, сыт хуэдэ лъэпкъыцӏэ зыфӏищыжынуми хуитщ, сыт хуэдэ цӏэ зыфӏищыжынуми хуитщ, сыт хуэдэ унэцӏи, сыт хуэдэ адэцӏи езым къыхихыжыну хуитщ, жери икӏи. Ар хабзэм къизагъэу зыгуэрэщ. Нтӏэ иджы дэ псоми сэ дыщыхуиткӏэ къыхэтхыжыну Щыпкъэр дгъэнэхуэн хуейуэ щӏыщымытыр сыт? Щыпкъэр щӏэдгъэнэхуэн хуейм и къэкӏуэныр мыращ. Япэ лъэбакъуэу мыхуэдиз черкесым къитхыкӏым зыуэ зыщӏедмыгъэтхыжынур сыт жыдоӏэ. Етӏуанэ упщӏу абы къыпэувыр сыт? Мыхуэдиз черкесыр мы къэралым и фэлъыритхум Дызэкъуэчауэ, дызэкӏэрычауэ тхьэ дыщыпсэун хуей жоу етӏуанэ упщӏэ къоуври, мис а етӏуанэ упщӏэращ къэралыр зыщышынэр, зыхумейри аращ. Ауэ къэралыр абы хумейкӏэ, дэ дыхумеини, дэ дыщӏэмыхъуэпсыни къэнэн хуейуэ щыту къысщыхъукъым сэ абы. Къэралым ӏэщэкӏэ упэмыувмэ, и хабзэм уемыбакъуэмэ, сыт иӏыси утыку къиплъхьэну хуиту къысщохъу. Си хабзэм уемыбакъуэмэ, хабзэм хуит укъыздищӏым нэсыхукӏэ, укӏуэн хуейуэ къысщохъури, мы къитхыкӏми зедгъэтхынуи дыхуитщ, адэкӏэ дыбакъуэуи сэ, дэ дызэкӏэрычауэ дыщымытыну упщӏэ дгъэувынуи дыхуитщ сэ. Щӏэдмыгъэувын зыри щхьэусыгъуэ сэ слъагъукъым. Мыкӏэ иджыри адыгеец ӏуэхум теухуауэ. Абыхэм тӏэкӏу нэхъ мысту щытщ, нэхъ я гум къощӏ адыгеец, дэ дауэду адыгэбзэкӏэ Адыгейкӏэ къокӏ, ара зыхуагъакӏуэ, хузыхуэгъакӏуэкъым. Мис абыхэм тӏэкӏу я ӏуэхум нэхъ гугъуу сэ къысщохъу, сщӏэкъым сыщыуэми, ауэ адыгеец псалъэр зэрыпцӏыр къыздикӏар, зэрыщӏар, ну, щӏэкӏэ цӏыху нэхъыбэ зыгуэрым ямыщӏэ хъууэ щытмэ, зэхэхауэ, ну, бгъэдэлъхьэну хъунут ари. Ар Совет Союзыр щыяуврэ я щытыкӏэр убзыхун щӏадза, щыщӏадзам щыгъуэ, Уэлей, Черкесская автономная область жоуэ сэ урысыбзэкӏэ абыи фӏащауэ щытам. Адыгей Черкесск. Нтӏэ. Ауэ итӏанэ къэралри тӏэкӏу и лъэ быдэу ув зэми зэщӏэдэӏукӏыж, зэщӏэплъыкӏыж зэбыжым икӏи сэ мыр мыр мыуэду псори зы тщӏыжмэ, мы хыщӏыб икӏа къомыр дэри жаӏэнущ жаӏэ зэбыжым икӏи сэ. Абдежым зыкъуэчыным щӏидзащ. Япэ дыдэу мис абдежым щыщӏидзащ. Ти япэ къэсым и щхьэ къызэрихьам хуэдэу, щыуагъэ хэту, урысыбзэм тӏэкӏуи мащӏэу къимытӏасэу, ауэ абдежым а фэлъырым Адыгея жари фӏаща хъуащ. Аращ икӏи сэ Москва удэсмэ, умосквичщ. Истамбыл удэсу щытмэ, устамбулецщ. Адыгея республикэм ущыпсэумэ, уадыгеецщ, ауэ адыгеецым къикӏыр абы хуэдэу щыхъукӏэ. Адыгэм и закъуэкъым. Адыгея республикэм щыпсэу дэтхэнэри жери, ермэлыми, урысми, къэзакъми, тыркуми, псорикӏи адыгеец мэхъу. Ещхьыкъэпсу мыбдежым икӏи сэ Кабардино-Балкария жоу мэхъури сэ. Зы республикэу щыщыткӏэ, абы щыгъуэм мыбдежым кабардинеци исын хуейм, балкареци исын хуейм, кабардино-балкарец жоу зэрыптхынур пэжыгъэм ухуейуэ щытмэ, урысыбзэм къызэризагъэу щытмэ, нтӏэ, фӏэфӏым. Ауэ двухтитульнэщ жаӏэ, лъэпкъитӏым ейщ жаӏэ, я зэхуэдэщ жаӏэ, нтӏэ, абы щыгъуэ урысхэри кабардинец е балкарец, дауэ ар? Аращ икӏи сэ мис а, дауэ зэрыбжесӏэнур, Щӏэин мыхъумыщӏэ къэнар сэ нобэр къыздэсым хабзэ тхуэхъуауэращ. Абы мыхъумыщӏэ хабзэм ящыщщ мис мыхуэдэри. Сирием къыщекӏуэкӏамрэ абы цӏыхум я щхьэр къызэрырахьэжьамрэ псори фыщыгъуазэ, куэд дыдэ щӏаӏым. Иджы абы теухуауэ нэхъ тыншу паспорт иратын щхьэкӏэ, я тхылъхэр зэфӏыхьэн щхьэкӏэ жоуэ лъэӏу тхылъ щедгъэхьым щыгъуэ Москвам жэуап къыдатыжащ. Мыбы икӏахэр Урысей къэралыгъуэм и хэкуэгъуу щымытын щхьэкӏэщ щӏикӏари, мы ар хэкуэгъуу къэтлъытэнкӏэ зы ӏэмал иӏэкъым, жари икӏи сэ. Апхуэдэу жэуап къыдатыжащ, ауэ щыхъукӏи, илъэс щиплӏрэ щэныкъуэрэ, илъэс щитхум нэблэгъауэ, абы ипэ дэр-дэру дыхуейуэ тфӏэфӏу Урысейм дыхыхьауэ илъэс къэсыхукӏэ дагъэмэхуэщӏ. Аращ икӏи мы щӏэин мыхъумыщӏэ. къытщхьэракъуауэ идеологием и ӏэмэпсымэу дэ дызэрытрагъэу, дэ дызэрагъэгушхуэну еужь ит нэпцӏхэм ящыщ зыщ мы щӏэин къытхуэнар икӏи сэ. Дэ лъэпкъыу дыщыщыткӏэ, зыщыдужькӏэ, ди лъэпкъ хуэдэу балигъ дыщыхъукӏэ, ди ӏуэху щыкӏуатэкӏэ, зы зэман зэи абы зы уха гуэр иӏауэ сэ зы кӏэӏунэ гуэр тегъэувэжын хуейщ абы, икӏэм-икӏэжым. Дэгъуэщ. Мыбы дауэ, цӏыхум щӏэныгъэ бгъэдэлъу цӏыху абы техуауэ цӏыху утыку къытхуиувэ. Икӏи пхуиувэнукъым къэралым и лэжьакӏуэ, зыгуэр гупщӏа гугъу уохьэ. Архивым ухэӏэбэну ухагъэӏэбэну, телевидением ухэӏэбэну ухагъэӏэбэнукъым. Нтӏэ мы цӏыхум зэрынэдгъэсыныр интернет закъуэ къытхуэнэжри, а интернетми мыстышхуэ щокӏуэкӏ, проблемэшхуэ. Ар зэрыбгъэдэтлъхьэныр зыхуэбгъазэ хэт нэхъыжь щыӏэми, щӏэныгъэлӏ щыӏэми, зыгуэрми, ныбжьыщӏэ зы нэхъыжь гуэрми сыхуэпсалъэу щытмэ, утыку къиувэн, е жыфӏын, зыхэзыщӏыкӏ, зыгуэр зыхуэвгъэс, зыхуэсыну щытмэ, зы мыт гуэр, конференц гуэр къыхуэжыну. Ӏэнэ хъурей хуэдэу. Нтӏэ, тхузэхуэшэсынущ. Тхузэхуэшэсыну си Абы гугъэщ. техуауэ, ну, абы мыст иӏэ, зыщӏа, мыхьэнэ гуэр иӏэу пӏэрэ, тхуэкӏыну пӏэрэ, къэралым зыхахын хуэдэу. Ну, лъакъуэпэщӏэдз къытхуащӏ жысӏэнкъым, ауэ нэхъ лъагэу телевидением нэсын хуэдэу, зыгуэрым нэсын хуэдэу. Мыбы сэ си гугъэмкӏэ япэ лъэбакъуэр чауэ хьэзыру щытщ. Мис мы дауэ зэрыбжесӏэнур, иджыпсту зэманыр здынэсам мы адыгэ лъэпкъышхуэ зэкӏэрыча хъуам и щӏэиныр ягуэшыну хуабжьу щӏэхъуэпс хъуащ куэд. Иджы мис ар нэхъ зэрапхъуэну, нэхъ яфӏэгъэщӏэгъуэну, нэхъ яфӏэхьэлэмэт щыхъуар мыстым щыгъуэщ, Олимпиадэр щыщӏадзам щыгъуэщ. Абы щыгъуэ хэти, хьэмыӏуи, шымыӏуи псоми дычеркес жаӏэу, дэращ черкесри, дэри дычеркес жоуэ мыст хъуащ. Си сэ проблем слъагъукъым. Учеркесмэ, къитхыкӏым дей черкесу зегъэтх, ар пэжу щытмэ. Умычеркесу щытмэ, сэ черкесу зыстхыжынумэ, уэ уи ӏуэхуу хэлъыр сыт? Уэ уи фӏэщыгъэцӏэ щхьэхуэ уэ ущиӏэжкӏэ, къитхыкӏым уэ ауэдэу зыщомыгъэтхкӏэ, сэ сыт уэ зэран къыщӏысхуэхъунур, лъакъуэпэщӏэдз къыщӏысхуэпщӏынур сыт? Аращ икӏи сэ мис а упщӏэхэм жэуап къратыжыфкъым. Мыдэкӏэ, щӏэныгъэлӏхэр жыбоӏэ. Мы упщӏэр япэ дыдэу утыку къызэрихьэу Урысейм академием, щӏэныгъэ академием упщӏэ хуедгъэхьауэ щытащ. Черкескӏэ узэджэнур хэт жоуэ. Арат икӏи абы и упщӏэуи къэкӏуэжащ, ӏейуэ убзыхуауэ, дахэу зэпкърыхауэ. Нобэ къыздэсым черкес хамэ фӏэщыгъэцӏэр зрахьу, езым ейуэ къалъытэу, ягъэпсу, абы и щӏэиныр езым яеижу щыӏэхэр адыгэ лъэпкъхэращ жоуэ зэм еуэду зэрыщытыр. Нтӏэ, убыххэри абы хиубыдэу, шапсыгъхэр, адыгеецхэр, кабардинецхэр, черкесхэр жоуэ зэ. Мис ауэдэу дызыкӏэрыча ахэр псори черкес жоуэ, ауэдэ жэуап ӏейуэ фӏы дыдэу дахэу къыдатащ. Институт этнологием и тхьэмадэ къуэдзэ Арутюновым и жэуапыр къэткъэкӏуэжащ, къытӏэрыхьащ. Си Урысей щӏэныгъэ академием нэхърэ нэхъыщхьэ абы жэуап къозытыфын мыбдежым зыри утыку иткъым. Ар япэ лъэбакъуэ щыхъуакӏэ, ӏэнэ хъурейм фӏэпщ хъунущ. Урысей академием и тхылъымпӏэм дыпэджэжу жоуэ сэ фӏэщи, мис мыр мыбы къызыхахар, мис мыхьэр, мыхьэр, мыхьэращ икӏи сэ. Сыт аткӏэ лъэпкъым Дунейпсо Адыгэ Хасэ жоуэ щыжытӏэкӏэ, урысыбзэкӏэ занщӏэу Международная Черкесская Ассоциация щыжытӏэкӏэ, ещхьыкъапсэу дэтхэнэ зы День черкесского флага, адыгэ ныпым и махуэ. Си мыр зыкӏи зэпэувкъым, зэпэджэж фӏэкӏа. Аращ икӏи сэ ди бзэкӏэ зэран щымыхъукӏэ, хамэбзэкӏи ещхьыкъапсэу черкесыр зэран хъуӏым. Абы теухуауэ мыр гъэубзыхуауэ, утыку къихьауэ мыбы елэжьын хуейуэ щытщ. Интернетыр фӏэкӏ дэ дызэримыӏэжыр ари пэжщ, интернетым дежкӏэ къыщытпэщӏэуви къохъу, ауэ иджыри жызори къыщӏытпэщӏэувэри нэгъуэщӏыр икӏи сэ къэралым абы зэраныгъэ къыхуихьынкӏэ хъунур жари, ящӏэкъым иджыри зэраныгъэ къихьынуми. Къихьынкӏэ хъунур жари икӏи щытыкӏэм зимыхъуэжын щхьэкӏэ, зыри щӏэуэ къыхэмыхьэн щхьэкӏэ жари икӏи сэ щӏагъэбыдуращ нобэ дызэрыт щытым. Ауэ нывэ пэтрэ щылъурэ зэгуоуд, мыр игъащӏэкӏэ и пӏэ итыну зыгуэрэкъым. Девгъэгупсыс дэр-дэру мис а ӏэнэ хъурейм япэ упщӏэу зэдывгъэгъув, мис мы черкес фӏэщыгъэцӏэр лъэпкъым езы къэралым и жэрдэм хэлъу фӏищыжу щытмэ, фӏыдигъэщыжу щытмэ, къытпэмыуву, къытпимыубыду щыту щытмэ, абы зэраныгъэу къихьынкӏэ хъунухэмрэ сэбэпу къыпыкӏынкӏэ хъунумрэ. Аращ. Аращ икӏи сэ мис абы сэбэпынагъэу къыпыкӏынур, абы щхьэпэу къыпыкӏынур псорикӏи зэпэтлъытэрэ къэралым ар зэпишачэрэ сэ щхьэпэ къыпыкӏынур нэхъыбэу къилъытэу щытмэ. Уэлей, къыпкӏэрыщӏауэрэ уитхыжын, езы уакӏэрыщӏауэрэ уитхыжын Зы черкесу. унагъуэм. Уӏуохьэри ятхыну унагъуэм я анэ я адэр кабардинцу зрагъэтх, адыгейцу зрагъэтх, щӏалэгъуалэм нэхъ къагуроӏуэ, интернетым нэхъ исщи, нэхъ ящӏэри, абыхэм черкесу зрагъэтхыр икӏи унагъуэ дыхьэшхэн мэхъу. Иныкъуэ черкесщ, иныкъуэ адыгейцщ, иныкъуэ кабардинецщ. Къэкӏуэнур зейр щӏалэгъуалэращи, сэ сэ мыбы си гугъэмкӏэ, мыр нобэ мы зы къитхыкӏымкӏи зэфӏэкӏыну къыщӏэкӏынкъым, нэгъуэщӏынукъым, ауэ щӏалэгъуалэм ар хьэкъыу я фӏэщ хъуауэ, пхыкӏауэ, я абы къыдэтэджу щыту щытмэ, сэ Зэманыр псынщӏэ ӏейуэ макӏуэ. Илъэсипщӏ дэкӏмэ, аргуэру зэ къитхыкӏ щыӏэнущи, нобэ ар къызыгурымыӏуэ зымыщӏар щхьэщыкӏынщи сэ. Адрей илъэсипщӏым аргуэру аргуэрукӏи нэхъыбэ хъунщ. Мыр псым и кӏуапӏэ езым егъуэтыж. Мы псы кӏуапӏэр дэ дыдейуэ щыту щытмэ сэ. Гувами щӏэхами къэувыӏэ имыӏэу ар дэр-дэру дгъуэтыжынущ. Абы теухуауэ, абы теухуауэ гъуэгур хэзыгъэщӏыр ирикӏуэращи сэ, мы гъуэгум ирикӏуэн хуейщ къэмыувыӏэу, ерыщу, Къикӏуэт щымыӏэу зэ мис ауэдэу. Аращ икӏи мис ауэдэм де къыбдеӏэнущ езы зэманыр икӏи. Мыбы ипэ къыщратхыкӏым щыгъуэ дыдей нэкӏуа цӏыхубз гуэр. Арат икӏи мыстым идентификацэм щӏэупщӏэтэкъым. Арат икӏи ди адэр фӏыуэ щӏэсӏуэнтӏауэ сэ сэ сщӏэстэкъым. Ди адэр фӏыуэ щӏэсӏуэнтӏауэ хьэзырти сэ. Хьэуэ жиӏа мыбдежым черкес жыпӏэнурэ иптхэнущ жиӏа. Арати, хьэуэ жиӏа истхэ хъунукъым. Сыт щӏэмыхъунур, жиӏа, сэ сызыхуейращ уэ мыбы иптхэн хуейр. Арати, зэ догуэ-тӏэ, мыбы, мыбы сыщӏэмыупщӏэжу хъунукъым, жиӏи зэ. Мыбы къыщӏэкӏри телефонкӏэ зыщӏыпӏэ псалъэри ечэнджэщ зыгуэрми. Уздэщыӏэр сыт хуэдэ адрес, жари сэ. Ди унэ адресыр жраӏати сэ. Абыхэм уемыныкъуэкъуу зэрыжаӏам хуэдэу тхы жаӏэ зэбжым икӏи. Аращи, дэ зы унагъуэр ди хьэблэм черкесу дыдэсщ, адрейхэм еупщӏыхам. Адрейхэр кабардинецщ. Нтӏэ, адрейхэр кабардинецщ псорикӏ. Ауэ иджы хьэблэм тӏэкӏуи нэхъ зихъуэжа, тӏэкӏуи садолажьэ, яжызоӏэ мыр абы къихьынумрэ нэгъуэщӏынумри сэ. Мы адыгэм теухуауэ япэ дыдэу утыку къыщихьэр мис а Интериано и тхыгъэращ. Минрэ щитхурэ тӏу гъэм. Япэ дыдэу ара адыгэ псалъэр къыщихьэр. Мыхъумыщӏэ зыкъом итхащ абы. Итхащ, ауэ абы зэрыщымыта итхакъым. Абы щыгъуэ мыхъумыщӏэ щыӏати, мыхъумыщӏэ итхащ. Ящэри къажэхури. Хабзэм зехъуэж. Хабзэм зехъуэж. Ауэ иджы гъэщӏэгъуэнра адыгэ псалъэм и лъабжьэр, дыгыр. Дыгорми хэт, Дагъыстанми хэт. Иджы мыр ӏэджэу гъэщӏэгъуэну зэкӏэлъокӏ. Абазэхэр къэтщтэнщ. Абазэхэр нэхъыбэу зэрызэщхьэщыкӏыр тӏущ. Нэмытӏокъуэ Айтэч тхылъ бэлыхь итхащ. Адыгэхэм я къежьапӏэр жери икӏи сэ. Уэстынущ. Адыгэхэм я къежьапӏэр жери. Иджы абы етх мис мыхуэдэу. Алан, осетинхэм щхьэ Аланыр, нэгъуэщӏыр, мис абы теухуауэ щытщи сэ. Мис абы къызыпкърех мыбдежым къекӏуэкӏри, егъэув. Мыбдежым, жи, мис мы лъэпкъ исым, осетинкӏэ дызэджэм и лъабжьэр абазэхэращ, жи. Абазэ лъэпкъ. Ауэ, жи, 500, жи, мыс щитхурэ хыщӏрэ тху гъэм Ануширван, Ираным и шахъ Ануширваным и дзэ Дарьялыр яхъумэну къызэпригъэкӏахэр мыбдежым къыдэтӏысхьа зэбыжым икӏи, я бзэкӏэ ахэр Ассимиляцэ ящӏ зэбыжым икӏи сэ. Ираныбзэм техьауэ аращ, жи. Ауэ лъабжьэкӏэ абазэ лъэпкъщ, жи. Осетинхэм щхьэ. Иджы ар щыхьэт тохъуэ адыгэбзэм. Осетинхэр дэ къаскӏэ къыдоджэ, къаш, къашкъон жаӏэ. Дэ сыт осетинхэм дэ дызэреджэр? Къущхьэр бгырысщ, абыкӏэ зэфӏокӏ. Тэлэстэни къущхьэ, Джылахъстэней къущхьэ. Бгырыс къущхьэ, пэжрэ? Сыт къущхьэкӏэ фӏэкӏ абыхэм дыщӏемыджэр? Нэгъуэщӏкӏэ деджэу щыта? Хъунщ-тӏэ иджы. Езыхэм дыаланс жаӏэ. Седауэм къэдызощтэ. Ауэ аланхэм сыт нэгъуэщӏ фӏэщыгъэцӏэу яӏэр? Ас. Ас, итӏанэ? Сарматхэм пыщӏа? Азыгъэ. Азыгъэ. Хэт дэ азыгъэкӏэ дызэджэр иджысту? Азыгъэ. Абхъазхэм. Нтӏэ, абхъазхэмрэ абазэхэмрэ зэпэжыжьэ? Нтӏэ, азыгъэмрэ, азыгъэмрэ, азымрэ, аланымрэ щызыкӏэ, генетикэкӏэ щызэтехуэкӏэ, я хабзэкӏэ щызэтехуэкӏэ, я теплъэкӏэ щызэтехуэкӏэ, ахэр зэмыблагъэ лъэпкъыу дауэ зэрыжыпӏэнур? Мис иджысту генетикэкӏэ болъагъури, сонэхэр, осетинхэр, шапсыгъхэр, мегрел ӏыхьэ тӏэкӏу, абхъазхэр, мыхуэдэурэ къекӏуэкӏыурэ Къэбэрдейм деж щызэӏуувэжу дызэмыс лъыкӏэ дызэблагъэщ псори икӏи, шэч хэмылъу. Пэжщ, тӏэкӏу зихъуэжурэ, тӏэкӏу зихъуэжурэ, тӏэкӏу зи, ар зэщхьэщокӏ илъэс щибл, мин къэсыхукӏэ зэ зы къудамэ къыгуэкӏыурэ, зы къудамэ къыгуэкӏыурэ. Ауэ а къудамэкӏэ цӏыкӏухэм я лъабжьэр къудамэшхуэращ. Аращ икӏи мис а къудамэшхуэм и деж дэ дыкъыпыкӏауэ псори дызэкъуэшу мэхъур. Лъыкӏэ. Аращи, мис а бзэм щыщӏигъэбыдэжкӏэ, щынэгъуэщӏкӏэ. Итӏанэ, абазинхэм сыт зэреджэр? Мыстхэр, осетинхэр. Тӏэпӏантӏэ. Адыгэбзэм къыхыхьащ ар а тӏапӏан жыхуиӏэ псалъэр, тафэ жэуэ къыхыхьащ адыгэбзэм. Тафэ. Тафэм къикӏыр сыт? И лъабжьэм деж щыпсэухэр. Ещхьэкъэпсу, абазэ жылэ жыдоӏэ кӏахэхэм щхьэ, пэжрэ? Кӏахэмрэ абазэ жылэмрэ щызэпэджэжкӏэ, кӏахэр сыт дэ къидгъэкӏыр? Кӏахэмрэ абазэм зыбгъурысщ. Зыбгъурысым и закъуэкъым. Кӏахэ жиӏэмэ, и лъабжьэмкӏэ щыӏэхэр жиӏэура, тафэм тесхэр жиӏэура, аргуэру. Езы кӏахэхэр сыт дэ къызэрыдэкӏыр? Щхьэгъэ. Щхьэгъэр сыт? Аргуэру, лъагапӏэм тесхэр. Аращ икӏи сэ, мис апхуэдэу зэподжэжри, мыбдежым оппозицэ зыхуэхъур именно тафэмрэ бгымрэ, зэпымычу. Зы лъэпкъыу, зы лъэпкъыу, ауэ тафэмрэ бгымрэ оппозицэ зыхуохъу зэпымычу. Зы лъэпкъыу, мис вот. Билъэхъстэнейр зоуэ. Ар тӏэкӏу щхьэхуэщ. Ар тӏэкӏу щхьэхуэщ. Иджы, иджы мис мыуэдабзэу сэ мис осетинхэри нэгъуэщӏхэри сытӏэр мис ауэдэу къыдокӏуэкӏри, адыгэ псалъэмрэ абазэмрэ щыоппозицэкӏэ, къущхьэмрэ тафэмрэ Щыоппозицэкӏэ, щынэгъуэщӏкӏэ, мыбдежым лъэпкъ гуэшкъым щыӏэр, щӏыпӏэ угуэшщ щыӏэр. Дэ, щӏыпӏэ угуэшщ щыӏэр. Мис итӏанэ мис узэӏэбэкӏыжрэ Нэгумэ Шорэ итхам Инал и бынхэр, къэбэрдейхэр мис мыбдежым къакӏуэу къыщитӏысхьам щыгъуэ, Пятигорье Черкасии жоуэ мис мыбдежым еджэу мыбы къыщыкӏуам щыгъуэ, япэ дыдэу къыпэувар хэтыт? Оздемир. Опсхэм япщ жери. Опсыр хэт? Опсхэр картвелхэм Мегрелхэм осетинхэм зэреджэращ. Ауэ опскӏэ нэгъуэщӏу зэреджэр пасэрей абазэхэм йоджэ. Мис езыхэм пы яӏэкъым мегрелхэми. Осетинхэм щхьэ офс жаӏэ. Офси, офсети хъуащ. Араси, мокӏэ зыбгъэзэжрэ зэ, фым и пӏэкӏэ пыр хэбгъувэжу щытмэ, ӏэпсыуэ мэхъужри сэ. Аргуэру мис мыуэду щӏегъэбыдэж и хъуреягъыр. Апсыуэри, Апсетиери, мори, мыри, мыри, а псори зым къикӏыж зыгуэрэщ. Сетие щӏыпӏэм и щӏыпӏэ жиӏэу. Ети жиӏэмэ, къэрал, щӏыпӏэ, хэку, хэгъэгу. Офси, аси. Нтӏэ, мис ауэдурэ. Сытмэ, ар иджыри щӏэныгъэкӏэ щӏэгъэбыдэжын хуей зыгуэрэщ. Щӏыпхущӏэмыгъэбыдэжыр сыт? Совет Союзым къигъэщӏа шыпсэ, лъэпкъ шыпсэхэм Абы техьахэм, мис мы къитхыкӏым ещхьэкъэпсу проблемэ къызыхэкӏыр, мис абы техьа шыпсэхэр яхуэкъутэжкъым, къикӏуэтыжыфкъым. Сыту жыпӏэмэ, щӏэныгъэлӏ мин бжыгъэкӏэ я улахуэхэр абыкӏэ къалэжьащ, я щӏэныгъэхэр, я дамэтелъхэр, къинэмыщӏ, псори абыкӏэ къахьащи сэ. Ар ауэ сытми къуатыжын, уэлэхьи къуамытыжын. Бещто Аслъэн, Кабардинский конгресс жыхуиӏэ жылагъуэ зэгухьэныгъэм и тхьэмадэ, Тхьэм игъэпсэу Аслъэн. Тхьэм фӏыуэ фыкъилъагъу.